Ҫӗнтерӳ кунӗччен вӑхӑт пур-ха. Анчах уяв пӗлтерӗшне кура эпир ӑна чылай маларах кӗтсе илме хатӗрленетпӗр. Паян шӑпах ҫакӑн пек канашлу Шупашкар хула администрацинче пулчӗ. Ҫӗнтерӳ кунне уявлассипе ҫыхӑннӑ хатӗрленӳҫӗсене йӗркелесе пыракан ушкӑна республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хӑй ертсе пырать. Куҫҫуль кӑларакан ҫак сумлӑ уяв халӑх асӗнче нумайлӑха юлтӑр тесе влаҫ ҫыннисем ҫулсерен мӗнпе те пулсан тӗлӗнтересшӗн. Шупашкарсем кӑҫал калӑпӑр хулана уяв тӗлне тап-таса тӑвас кӑмӑллӑ. Ҫамрӑк волонтерсен ушкӑнӗсем вӑрҫӑ ветеранӗсем патне ҫитсе килӗҫ, тет хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов. Яш-кӗрӗм тӗп хулари Мускав районӗнче таса пӳртре ӑшӑ та хӑтлӑ. Ленин районӗнче таса чӳречесем акцисем йӗркелес шухӑшлӑ. Вӗсен тӗллевӗсем ячӗсенченех паллӑ. Ҫӗнтерӗве туптакансене вӗсем пирӗн яланах хисепре пулсан та ҫак кунсенче ытти чухнехинчен пысӑкрах тимлӗх уйӑрасшӑн-ҫке-ха. Апрелӗн тӑххӑрмӗшӗнче республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче ятарлӑ программӑсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов Раҫҫейӗн ҫӗнтерӳллӗ кунӗсем ятпа иртекен уйӑхлӑхра ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма хистекен мероприятисене явӑҫтарас кӑмӑллӑ. Ан тив, манса ан кайччӑр, кам пире фашизм госпиталӗнчен хӑтарнине. Урама тухса ҫӳреме йывӑр пулсан ветерансене киле пырса саламлама тӑрӑшӗҫ. Уяв ячӗпе хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем валли парнесем те хатӗрлеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ пуххи пуҫтармашкӑн укҫа-тенкӗ те сахалах мар кирлӗ пулать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, тата тепӗр миллион тенкӗ майлах. Хальлӗхе укҫа тупайман-ха. Вӑхӑчӗ вара васкатать. Уява кӗтсе илнӗ май хуласемпе ялсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑнмалла паллах. Ку Шупашкара уйрӑммӑн пырса тивет. Мӗншӗн тесен Ҫӗнтерӳ кунне уявлассипе ҫыхӑннӑ нумай сумлӑ мероприяти шӑпах кунта иртмелле. Ҫав шутра йӑлана кӗнӗ ҫар парачӗ те. Унта пин ҫынна яхӑнах хутшӑнать тата 50 яхӑн ҫар техники кӑларасшӑн урама. Ҫӗнтерӳ салючӗ пулать-и тесе ыйтсан, паллах, унсӑр мӗнле-ха вӑл, пулчӗ хуравӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.